Kitabu cha Joeli mlengoni wa hamu. Mlungu andisho hukumu maadui ya atue. Kwani lolani siku zizo na wakati huo ndiho uje ushaha wa Juda na Jerusalemu. Nenda kunzumanya mataifa gose na gataramu shekaiza detera Jehoshafati. Kuko nenda hukumu kwa utu wa watu wangu ya Israeli. Mario mataifa samula kaiza mataifa na ukigaje nchi yangu. Magasha watu wangu kwa kupiga kura. Mahala atana makiaguza ili mapate malaya. Asichana makiaguza ili magule divai manwe. Heni atuatiro na Sidoni na sehemu za Ufilisiti. Mkitu chani beni kwa ngumino. Vize mnaniriha. Kala wala mnaniriha enda mujirenye. Kiza harakasa na jomrijo henda. Mwala fela dhabu zangu na vitu jangu jamana. Mchede changiza mekaluni mwenu. Atua Jerusalemu na atua Juda mwaguza kwa Yunani. Ili makale kurene nchi yao. Lolani ndala msama kula ya kuku mriko aguza na josimrijo ya hendera ndamrihiza. Ndaguza na eno akicha na kilume na ingize mikoloni mwa atua Juda. Na mandaguza kwa atua Sheba taifarero kure. Mana Bwana ndaziene na gaga. Ambirize mataifa vivi. Seri sheni kwa viha la msani mashuja enu. Alimeosa viha na mazehehi na mangire kondoni. Senya ni majembege nuga kalemishu, miundu yenu ya igaluze ni mafumo, hata maso nguvu, kiza na maambe ni mashujaa. Nzoni haraka yenu ya nyosi ama taifa jirani. Tungana nani odeteni, Bwana rehe, mashujao haho. Mataifa naga kalate gende detera Jehoshafati. Mana kukondo ndiko kelesi, ni hukumu atosa mataifa jirani. Haya temeni pere mtu atose ngano na mundu mana mavuno gatayari. Aoshenere mtoka mulai zabibu. Goma biga gatele hata gana mwagika. Mana wotiririwa wao ni mujishomu. Makundi gatu gakaiza detera kukata shauri. Mana siku ya Bwana kaiza detera kukata shauri. Zuwana mwezi vindagita na kiza, nyenyezi nazo zindarisha kuala. Wananda ruruma kula Sayuni, andavoza sauti ya kula Jerusalemu. Mlungu nansi gunda tukuka, ela bonanda kala shimbiriro na ngome, kwa atu ya Israeli. Ndo, mdiho manya kukala mimi Bwana Mlungu wenu. Nitoa ziluza Sayuni, mrima wangu mwere. Jerusalemu ndakala mzi mwere na ajini kamanda wangira, hedo kiranamu moka heri. Siku hiyo kundadweka divai mbisi kulako mirimani. Virima vindatu za mazia vizihoje sisa Juda vindaki za mazi. Monyumbani mwa Bwana mdaboka jitso na mazige gandane sodete Rashitimu. Misiri ndakala ganzo na ede mwinda kalanyika tuhu. Kwa viria atu awa marijo wa dhulumatua Juda kaiza insi yao. Na kumwaga milaso ya atuma siwa kala na makosa kaiza yo insi ya Juda. Ela insi ya Juda ndaishi atukana na kare. Na mza Jerusalemu ndaishi atu vijazi na vijazi. Na mende itakasa milaso yao ambayo sizangwe kuitakasa. Mana Bwana ndiye akala Sayuni.